Place value, ones, reading them. Valor, posicionar, unos, leerlos. When reading, sometimes you just recognize the word. Al leer a veces simplemente reconoces la palabra. Sometimes content includes pictures. You can use those pictures and your word knowledge to read. A veces, el contenido incluye imágenes. Puedes usar esas imágenes y tu conocimiento de palabras para leer. When first learning to read English, most of the time you need to put sounds together. Cuando se aprende a leer en inglés, la mayoría de las veces hay que juntar sonidos. Letters you see, letras que ves. O, N, E. The sound you need, sonidos que necesitas. O. Like all English vowels, O has two main sounds. Como todas las vocales inglesas, O tiene dos sonidos principales. Short O, ah. Repeat, ah, ah, ah. Long O. Repeat, O, O, O. N, N. N spells N. N deletrea N. El mismo en inglés y español. The same in English and Spanish. Short E says eh. Repeat 3 times. Eh, eh, eh. Long E says E. Repeat. E, E, E. E. E almost always is silent at the end of a word, but it makes the vowel say its name. Usually. La E casi siempre es mudo al final de una palabra, pero hace que la vocal diga su nombre. Generalmente. O. Like all English vowels, the letter O can make several sounds. Como todos los vocales inglesas, la letra O puede producir varios sonidos. In very few words, O makes the W sound, wa. En muy pocas palabras, O produce el sonido de W, wa. Put the sounds together. Juntos los sonidos. Start with the long O due to the magic E. Comience con la O larga debido a la E mágica. O, n. Own. Own es una palabra en inglés. Sí. Own is a word in English. Yes. When reading, it is important to remember the topic. This video series is about numbers, not shopping. Al leer es importante recordar el tema. Esta serie de videos trata sobre números, no sobre compras. Try the W sound. Pruebe el sonido W. W. One. One